Thaij koj khawb. Los, ua seb koj khawb qhov muag zoo niam. Ua, Thoj tsev nrog koj noj niam os. Khawb khawb kom mos mos ab niam, koj saib tej lub loj loj. Ib nej thaij qhov muag zoo thaum koj nim mus nrog ib ncaws av tsuag tsuag ntug loj npaum no na. Ntug loj loj ho, Thoj koj tsev noj, kuv niam. Ntug loj muab tsuag li mas dawb paug ntxim qab ne yom. Kuv khawb ntug loj loj kawg es koj tsis laib noj li os. Yog kawg ne yom. Kav liam peb mam noj xwb, peb mam noj rau koj thiab Thoj. Niam, koj rov qab khawb niam. Koj rov qab khawb, khawb, suav thiab nyab. Niam khawb qhov muag zoo. Ua, niam, puas yog pab ib muab txhw av thiab ua phom niam? Qhov av ua phom los? Los. Ntug kawg thiab ne yom. Tab sis ob peb lub koj khawb lab ntug ntug cov pem toj pem ne yom. Niam khawb qhov muag zoo. Ua, lub ko ntug loj kawg thiab niam. Lub ko ntug loj thiab. Ntug loj kawg, ntug loj kawg ne yom. Ib mas thiaj muaj siab cog. Ib thiaj muaj siab cog, ib xiam xab laj muab ib koog av no cog qos tag nrho. Tag kis no ntawm pov nyuam qhuav tau khawb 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 tau ib co. Ua los. Thiaj tias kom kuv muab khawb tsam ib tag kis ntug tas siab no. Ntug kawg, ntug kawg, tsis khawb thiaj laib noj. Ua tsob tom ko tej ntug ne yom, tsob ko hauv paus loj loj thiab nws nyob ze, nyob ze kwj, nyob ze lub hauv paus ntoo ko yom. Lub tsob ntug thiab tsob tom ntej ntag niam. Ntug thiab, tej lub tom ntej ntug zog niam, lub tom ntej nkaus hauv paus loj zog a. Ntug, niam thiab Paj Iab nkawd thaij qhov hmab zoo no mas cog tau kho siab lub caij no mas nplooj pib daj. Nplooj pib daj, qhov hmab zoo pib tuag ne yom. Tsob ntej los niam, tsob ntej ko tej ntug thiab niam, cov neeg nyob tuaj ntug ko tsis tshua nyob hauv plawv na. Ho cov neeg tsis tshua ntug, cov neeg nyob hauv plawv tiag tiag. Ntug tshaj, lub tom ntej no niam. Lub tom ko yog me zog ne yom. Tej ntshe nws tsis tau av ntxiv na. Qhov tom no av tawv tawv, av tawv niam. Qhov tom no khawb tsis laib ne, nyob txiv phab sab phab ntsa li ko ne. Niam, tsob no ne, tsob no tej ntug ne yom. Niam khawb qhov hmab zoo. Niam, koj yuav khawb kom tag nrho ob peb tsob no los? Koj ces khawb, kuv mus tuaj sab nram no thaij. Tuaj sab no thaij. Ua, ntug thiab niam. Niam thiab Paj Iab nkawd mas nkawd nquag, mas nkawd nim cog tau tsheej plag qhov hmab zoo. Ntug kawg, ib muaj muag siab kawg niam. Ntug ntug dawb paug. Ob peb tsob tsis ntug los niam. Qhov hmab zoo mas twb yuav tuag. Hnub kaum ntug ces tuag. Tag nrho phab no, tag nrho phab no, Paj Iab thiab kuv niam nkawd cog qhov hmab zoo. Nyob nws koj mas niam, cov no ne, cov no koj tsis khawb los nyob nws los. Cov no tsis ntug niam. Cov no tsis ntug, cov pem no thiaj ntug xwb yom niam. Kuv niam mas, niam thiab Iab nkawd kuj teb no mas nkawd muab cog qhov hmab zoo mas, qhov hmab zoo ntug thiab qab qab zib lawm niam yom. Qab qab zib kawg, cov no kuv noj noj tom tab laj twb tsis qab zib mus no. Cog qhov hmab zoo, kuv lawv ib thooj no cog nws qab tsib taug xwb. Ok, lawv kiag ib thooj, lawv kiag ib thooj niam. Lawv kiag ib thooj, ntug tas siab, ntug tas siab yom. Ntug kawg. Tej no qab tsib taug, tej no ntxoov, tej ntoo no ntxoov ntxoov ne yom. Cas ntug kawg thiab os. Li ntawd na, kuv niam thiab Poj Iab nkawd cov pom hnab xyoo. Peb twb khawb cov ntau no ne yom. Qhov no khawb qhov av tshiab zog tshiab zog pem toj no los rau toom no ha. Lawv ib thoob os. Yog kawg. Poj Iab cov qos, Poj Iab cov tshuaj qaib, ua tshuaj qaib tuag tas. Tshuaj qaib tsob zej tshuaj ntuag. Tshuaj qaib kuv niam nkawd cov txiv lws suav. Ha, los tsib de mas niam. Txiv lub taub no. Tsib de niam. Tsib de os. Tsob qhiav loj loj. Kuv niam nqa niam, hnyav hnyav koj tsis cia koj kuv mam nqa. Hnyav nqa lawm los.